Jadi pengangguran begini amat ya, dikit-dikit handphone, dikit handphone temennya. Orderan apa kayak ini enak ya? Pak Haji, dari mana Pak Haji? Nanggung banget ini. Kagak, gua habis dari rumah, ada gua cariin. Lu udah cucu nggak? Eh, deh. Kalau main cewek mah jangan sewa. Sule mulu diajak sama kamu pisan. Pak Haji pelit kalau sama saya lah. Kagak, bukan cewek, dia punya utang sama gua. Ah, sama tahu kalau urusan sama Sule pasti urusan cewek dah. Katanya Pak Haji, pelit banget sama saya mah. Lu, gua kan udah haji, mana mungkin sih gua main cewek kan? Eh, kirain. Ci, ngomong-ngomong ada kerjaan nggak buat saya, Ji? Nah, Apa sih? kerjaan gua buat lu. Nah, ini Ji yang saya lagi cari. Cewek juga nggak apa-apa lah ada mah, Ji. Kenapa cewek lagi sih Jan lu omongin ke gua? Begini John, si Culai kan punya utang sama gua. Gua kasih tempo 2 hari. Mestinya sore tadi dia bayar ke gua, John. Ini gua telepon.